Aduh, udah banget. Aku lagi berobat nih teman-teman. Aku lagi berobat ke sini. Kenapa emang kamu berobat? Sakit. Sakit apa? Sakit batuk-batuk. Nama ingus. Terus kalau kata dokter ditanya namanya siapa, Dek? Klaim. Klaim apa? Klaim Mira Askerina Fadilah. Berapa tahun, Dek? 4 tahun. Rumahnya di mana, Dek? Di Cianjur. Sakitnya apa? Batuk sama ingus. Ada lagi yang lain? Nggak ada.